די taxis אין ארץ ישראל גייט דאך מיט א מונה, יא, מיט א זייגער, ס'קלאפט אזוי, יא, פופצן שקל, פופצן האלב, זעכצן, זעכצן האלב, יא, ס'פארט אזוי. ערגעץ אינמיטן, בקיצור זענען זיי געפארן אזוי, און אינמיטן איז מען אנגעקומען צו א cliff, הערסטו מיט צו א בארג, דער driver האט רחמנא לצלן געמאכט א נישט גוטע דריי, און די קאר הייבט אן אראפ טראסקענען דעם בארג, און דער זיצט אונטן ער שרייט פאר דעם driver שטעל אפ! שטעל אפ! זאגט איך קען נישט אפשטעלן, זאגט ער נישט די קאר, דער זייגערל, שטעל אפ! ס'לויפט דאך פאר גארנישט זאגט ער. יום טוב חנוכה איז א יום טוב משתשכח חמה. יום טוב חנוכה איז א יום טוב וואס מען גייט אין די טונקלקייט, אין דעם טונקלקייט און מען צינדט אן דעם שמן, פארוואס? עד שתכלה רגל מן השוק ווי די חסידישע ספרים זאגן, ווייל די רגילות, נאר מיר מסביר וואס איז חשכות, חשכות איז רגילות, גיי נאך א טאג נאך א טאג, טראכט נישט טראכט נישט טראכט נישט טראכט, גיי קאפ אין וואנט קאפ אין וואנט קאפ אין וואנט, געענדיגט. ביז וועסט זיך טרעפן אינדרויסן צאתכם לשלום, האט זיך געענדיגט די מעשה. עד שתכלה רגל מן השוק, דאס די רגילות, די סארט געוואוינהייט פון טון און טון און טון, געוואוינט געוואוינט געוואוינט, אזוי טוט מען, אזוי טוט מען, אזוי טוט מען, פארוואס אזוי, ווייל אזוי, טראכט נישט, פרעג נישט, גיי פאר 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 קאפ אין וואנט, דאס ענדיגט זיך חנוכה. דער רבונו של עולם האט אונז געמאכט א נס. פארוואס? פארוואס פארוואס פעלט אויס א נס? ווייל וואס טוט א נס צו א מענטש? א נס שאקלט אויס א מענטש. א נס מאכט א מענטש טראכטן, אה! ס'איז דא מער ווי טבע. ס'איז דא מער ווי טבע. הפך וואס די יוונים האבן געוואלט אריינברענגען. יוונים האבן געוואלט אריינברענגען אלץ איז טבע, אלץ איז nature, nature, it's nature, it's nature, ס'איז ס'איז נאטירליכע זאכן. איז געקומען דער רבונו של עולם און מחמת חיבתו, ווי די פני יהושע איז מסביר, יא, אז על פי הלכה האט נישט אויסגעפעלט די גאנצע נס פון חנוכה, מחמת חיבה, ווי דער אייבערשטער האט ליב געהאט די אידן, ער האט געזען די מסירות נפש פון בני מתתיהו, ער האט געזען די מסירות נפש פון די חשמונאים, האט ער געזאגט מחמת ליבשאפט געב איך ענק א זאך וואס גייט הייסן א נס, נס שאקלט אויף א מענטש, א נס עפנט אויף די אויגן פון א מענטש און ער זאגט אים העלאו! טבע איז שטותים, טבע נישט עכט, טבע נישט עכט, טבע איז נס, מ'האט שוין אסאך מאל געזאגט, סך הכל וואס איז טבע? טבע איז א איז א ongoing נס, א נס וואס געשענט א גאנצע צייט, דאס איז טבע. פון צייט צו צייט דארף א מענטש באקומען די נס. אין די צייט ווען די בית המקדש איז געשטאנען, בזמן בית המקדש בעיקר בבית ראשון, האבן אידן געלעבט א העכערע לעבן אויף דער וועלט, מ'האט געקענט לעבן אויף דער וועלט בטבע, בטבע, אבער מען האט געזען דעם אייבערשטן אין דעם טבע. אונז זעמיר אבער אין גלות היינט, און אין גלות פאדערט זיך אויפצווועקן אסאך א שטערקערע געפיל, א געפיל פון למעלה מדרך הטבע, צו געדענקן אז ס'איז דא עפעס העכער. number זיבן איז באקאנט, זיבן איז טבע, די וועלט איז אויסגעשטעלט אויף זיבן. ס'האט נאך קיין איין גוי נישט פרובירט, אפשר האט מען פרובירט אבער ס'איז נישט געלונגען, צו מאכן די וואך מער ווי זיבן טעג. נישט געלונגען. זיבן טעג. קיינער מאכט נישט אכט טעג א וואך, ניין טעג א וואך. זיבן טעג. זיבן טעג ענדיגט. די אייבערשטער האט אויסגעשטעלט די וועלט ארבעט זיבן. זיבן, זיבן, זיבן. מ'ענדיגט זיבן טעג, א נייע וואך. מ'ענדיגט זיבן יאר, א נייע שמיטה. מ'ענדיגט זיבן שמיטות, א נייע יובל. ס'איז זיבן, זיבן, זיבן. number זיבן איז טבע. אין בית המקדש האט געקענט זיין א מנורה פון זיבן, פארוואס? ס'האט נישט געבאדערט קיינעם. אלע האבן קלאר פארשטאנען וואס טבע איז, מ'האט פארשטאנען אז טבע איז נס און ס'קען זיין זיבן. ויהי היום ס'איז געקומען אזא חשכות אויף די וועלט, יוון האט אראפגעברענגט די חשכות פון טבע טבע טבע, האט די אייבערשטער געמוזט מאכן א נס פון למעלה, א נס פון אכט, מען גייט אריבער צו אכט, מען גייט אריבער צו למעלה מדרך הטבע, און יעדעס יאר באקומען אונז די מתנה וואס הייסט ימי החנוכה, ווי אונז באקומען א אכטערל, א אכטעלע נס, א א אכט יום טוב, א יום טוב וואס שרייעט ארויס ס'איז נישט דא קיין טבע, ס'איז למעלה מדרך הטבע, און אונז צינד מיר, אונז גיימער העכער פון טאג צו טאג מער און מער. קומט אויס רבותי, וואס איז די עיקר פון יום טוב חנוכה? יום טוב חנוכה, די עיקר פון יום טוב איז מאך א stop! בארואיג דיך! לויף נישט, לויף, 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 הער אויף לויפן! די עיקר תכלית פון דעם יום טוב פון חנוכה איז חנו, ויסעו ויחנו, ויסעו, א מענטש דארף מאכן א stop פון צייט צו צייט, אוודאי מ'וועט פארן ווייטער, אבער stop! ריווח להתבונן בין פרשה לפרשה, זאל די לעבן נישט זיין איין לאנגע געלויף, ס'מוז זיין א חנו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, אזוי דארף עס ארבעטן. א מענטש קען זען ניסים פאר זיינע אויגן. אונז זעמיר מוקף מיט ניסים יעדע סעקונדע. אונזערע אויגן איז א נס, אונזערע אויערן איז א נס, אונזער נאז איז א נס. ס'געשענט ניסים א גאנצע צייט, נאר ווייל מען לויפט זעט מען גארנישט. און מיט דעם פארשטיין די דריידל. יא, וואס איז די דריידל? די דריידל ברענגט ארויס נס גדול היה שם. יא, נס גדול היה שם. די פראבלעם איז. מען כאפט אן דעם דריידל און מען דרייט עס, וועלכע אות זעסטו ווען מען דרייט עס? גארנישט! גארנישט! פררררררררר! עס געט א פאל אראפ, אה! יעצט זעט מען א נון, א גימל, א היי, א שין, יעצט זעט מען עפעס! דאס איז די דריידל, די דריידל ברענגט ארויס די נקודה, ווילאנג ס'דרייט זיך, ס'דרייט זיך, ס'דרייט זיך וועסטו גארנישט זען. ס'וועט נאר פאלן אויפן טיש, ס'וועט זיך בארואיגן, וועסטו זען נס גדול היה שם. דו קענסט נישט זען קיין ניסים גדולים ווילאנג דאס דרייט זיך. ווען ס'וועט אראפפאלן, ס'וועט ליגן, וועסטו זען די נס גדול היה שם. אלע געדענקן די באקאנטע גמרא אין מסכת שבת, הלל הזקן האט דאך געהאט וועלטס סבלנות, און ערב שבת קומט איינער אים פייניגן, יענער האט געמאכט א וועט מיט זיין חבר, ווער קען אויפרעגן הלל און לאמיר זען צו הלל וועט זיך אויפרעגן. און איינע פון די שאלות וואס יענער חכם קומט פרעגן ממש ס'ברענט אפאר מינוט פאר שבת אויסצוגעפינען מ'קען נישט מקבל שבת זיין אן דעם. שטייט אין די גאס און קוויטשעט מי כאן הלל? מי כאן הלל? ווי איז הלל? און הלל טוט זיך אן ויצא לקראתו און ער פרעגט אים בני מה אתה מבקש מיין טייער קינד וואס קען איך דיך העלפן? זאגט ער שאלה יש לי לשאול איך האב א מורא'דיגע קשיא צו פרעגן מפני מה עיניהם של תרמידיים טרוטות די תרמידיים די חברה פון תרמידים די תרמידישע גוים האבן זיך אויגן זעט אביסל אויס ווי די כינעזע אויגן וואס איז פשט פון דעם פארוואס האבן זיי אזעלכע אויגן? אמר לו האט אים הלל געזאגט בני שאלה גדולה שאלת האסטו געפרעגט א גוטע קשיא wow כ'האב מזל ביסט געקומען פאר שבת שטעל דיך פאר קומסט א מינוט נאך שבת איז אויס מיט די גאנצע עיניים פון די תרמידים טרוטות כ'האב מזל ביסט געקומען יעצט so די תירוץ איז מפני שדרין בין החולות, זיי וואוינען אין די זאמד, זיי וואוינען אין זאמד, ווייל זיי וואוינען אין זאמד איז זייערע אויגן גייען אזוי, זיי זענען זייער זאמטיגע מענטשן. יעצט חול האט מען גערעדט, חול וואס נאך, וואס נאך, וואס נאך איז חול? חול איז זאמד און חול איז וואכן, חול איז וואכן. די תרמידיים זיי זענען געווען וואכן מענטשן. אונז האבן יעצט גערעדט וואס האבן די יוונים געזוכט? נישט דא אזא מושג ווי קודש, נישט דא אזא מושג ווי אור, נישט דא אזא מושג ווי ישראל, ס'איז חול, ס'איז עמים, ס'איז חושך. יום טוב חנוכה איז א יום טוב עד דכליא ריגלא דתרמידאה, ביז ס'וועט ווערן אויסגעריסן, ס'וועט מכלה זיין די רגילות פון די תרמידיים וואס עיניהם בין החולות, זייערע אויגן איז א גאנצע צייט נאר אין וואכענדיגע זאכן, נאר אין דברי חול, און דאס ווערט אויסגעריסן אין דעם יום טוב פון חנוכה. יום טוב חנוכה ברענגט אונז ארויס די נקודה, זאל דיין קאפ נישט זיין קיין טאץ פאר ראגעלעך, די קאפ בלייבט העכער, אונז זעמער אוודאי, אונז זעמער אין א עולם הגשמי, אונז זעמער דא 120 יאר, און דער רבונו של עולם געבט אונז א וועלט מיט אזויפיל גוטע געשמאקע זאכן, enjoy דיך! געזונטערהייט, אבער די קאפ לאז העכער, שמן גייט איבער די וואסער, ס'פאלט נישט אריין אין די מים, ס'האלט זיך פון אויבן, די שמן דארף זיין א גאנצע צייט אין א העכערע זאך. רבותי, ימי החנוכה זענען די טעג וואס אונז זעמיר זיך מקבל, זיך אריינצולייגן מער אין תורה הקדושה, נאך א בלאט גמרא, ליג אין די ריכטיגע זאכן, לייג אריין דיין חכמה אין די ריכטיגע מקום ווי דארט ליגט חכמה.